Miŋ be siiriŋ studio kono jaŋ. N baadiŋolu, m bee ŋa a loŋ ne ko, niŋ ɲiŋ wo waatoo siita doroŋ, n ka kata puru ka a je ko n se bundaalu samba noo naŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ i be kacaa la. Bii duŋ ŋa miŋ soto jaŋ, wo le mu Seriŋ Bojaŋ ti. Seriŋ Bojaŋ, ate le duŋ fanaŋ mu One Gambia Organisation na peresidaŋo ti, aniŋ duŋ fanaŋ i ye kafu kutoo loo miŋ ye a loŋ ko Kombo alifaalu, wolu le duŋ fanaŋ ye wo loo. So, wo kamma la bii m be lafi la puru n niŋ itolu ye kuu jamaalu kacaa, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ itolu la wo organisationo la, aniŋ duŋ fanaŋ kene kuwo doolu minnu ye a loŋ ko i be Kombo jaŋ, aniŋ kuwo doolu minnu ye a loŋ ko i ka Kombonkoolu duŋ fanaŋ batandi. Bii m be wo duŋ fanaŋ kacaa la n na programoo ɲiŋ kono jaŋ. Aniŋ fanaŋ m be politikoo alihaaloo fanaŋ jiibee la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. So, wo kamma la n baadiŋolu, n te waatoo jani la fo ka Yankuba Siise ka a tentu ka a jayi, miŋ ka programoo ɲiŋ taa ka a janjandi duniyaa kono taariŋ, m be a tentu la ka a jayi. Wo leŋ tooɲaa ti. Bojaŋ, i niŋ baara. I la micro, ŋa a miira i maŋ a mala de. Ok. Yeah. Yaa, i niŋ baara baake, Isfa. Ŋa i fanaŋ kontoŋ DHK Radio, i niŋ i la staffsoolu muumee bee. Bii a keta n fanaŋ ye kontaani baa ti ka futa DHK Radio jaŋ, ka kacaa kuu la miŋ be dendiŋ politikoo la, aniŋ i ka miŋ fo n na Kombo alifaalu, minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲaato ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka kuwo doo kacaa wo karoo la. Bii n naata wolu la puru n si wo kuwo ɲiŋ kacaa. Bari wo kono foloo foloo, m be n na Kombo alifaalu, m be i tentu la baake ka i jayi. Foloo foloo n na Council of Elders, miŋ keta Alhaji Babu Sarr ɲolu ti, Sambu Kante ɲolu, ka taa Jamme Bojaŋ ɲolu, Ba Mbemba Tambedi ɲolu, Kemo Siise ɲolu, m be i tentu la baake ka i jayi, aniŋ n na Kombo fondinkeelu, wolu le ye i faŋo sasi, ka a je ko ka too wulindi miŋ be ke la Kombo diŋolu aniŋ Kombo siilaalu, ka wuli ka kuu kacaa bankoo kaŋ, miŋ si ke banku diŋolu ye nafaa ti, surtout niŋ a naata politikoo la karoo la, miŋ be dendiŋ patiyo la, miŋ keta UDP patiyo ti. Bari foloo foloo, m be lamoyirilaalu tentu la baake ka i jayi, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ programoo foloo kaŋ, bari bituŋ n na kacaa semboo be wara la daamiŋ, n na ɲiŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko Kombo fondinkeelu le mu, i ye muŋ ne miira soto, aniŋ i ye muŋ ne hamenkuu soto ka a je ko ka finti, ka bo Kartong fo Kafuta, Brikama, Kombo jamaa faŋo, ŋa fondinkeelu soto minnu ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka wuli ka n faamaalu, n baarimusoolu, n binkoolu, ka a yitandi i la ko Kombo diŋolu, n pareeta le ka kafu ɲoo la, anduŋ n be n na bankoo bondi la le 2021. Kaatu ŋa alifaalu soto minnu ye a loŋ ko i be looriŋ kooma, ka a je ko i be n faasaa la le, anduŋ ntelu fanaŋ laata ɲiŋ na ko n si a ke noo le. Ko n na alifaa ye a fo ɲaamiŋ, Sambu Kante, fondinkeelu le ka a fo ko ɲiŋ te ke la, anduŋ a buka ke. Wo kamma m be moo bee tentu la, m be moo bee jayi la ko n na kafoo alifaalu ye programoo doo dadaa le, miŋ ye a loŋ ko Honorable Dabo taata Brikama, anduŋ a ye nafaa kuu baa soto ka a je ko Kombo diŋolu, i kana finti niŋ i si taa President Adama Barrow ka a benduŋ, anduŋ ŋa a je le ko moolu maŋ finti ka taa ka a benduŋ. Wo fanaŋ koolaa Lambinta Sukuta, wolu fanaŋ niŋ a la tiimoo moolu taata Brikama le miŋ be keeriŋ, ka a yitandi moolu la muŋ ne mu politikoo ti, ɲiŋ kamma Adama Barrow miŋ be ɲiŋ bankoo ɲaato, ka a je ko moolu kana finti niŋ i si taa ka a benduŋ siloolu kaŋ, anduŋ ŋa a je le wolu bee nafaa soto le. Woto niŋ Ala sonta, n na ɲiŋ fondinkee kafoo la loo daliiloo, aniŋ alifaalu minnu be a kooma, niŋ Ala ye n so waatoo la, n na kacaa be futa la jee le. A baraka baake. Ok, wo le mu tooɲaa ti Bojaŋ, ŋa a je ko i la kumaasiroo ɲiŋ, i dinkata baake i la kumakaŋo kono. So bari ɲiŋ, niŋ i ye a jiibee, Kombo mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko dinkiraa baa le duŋ fanaŋ mu. Aduŋ, atolu niŋ ɲiŋ miiroo naata, ali niŋ miiroo maŋ naa juuna fo saayiŋ. Muŋ ne ye a tinna ali ye ɲiŋ miiroo ɲiŋ samba naŋ? A baraka baake Isfa, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ miiroo samba naŋ, kuu wo kuu a ye waatoo le soto. Ko Mandinkoolu ye miŋ fo, saa ye niŋ dokoo miŋ tara, i ka a lipa wo waatoo le. So, politikoo waatoo le ka naa, ŋa a je ko mansa miŋ be ɲaato, a be tuluŋ kaŋ Konbonkoolu la le, wo le ye a tinna a la too, kabiriŋ a ye Sukuta programoo je, a ye a batandi a kuŋo kono, mentally, physically, a ye a je ko niŋ n maŋ taa Kombo, jee be tiɲaa la le, n na politikoo be tiɲaa la jee le. Bari n lafita miŋ yitandi la peresidaŋo la doroŋ ko Kombo maŋ tiɲaa. Ate le la politikoo tiɲaata. Fulanjaŋo, a ye a loŋ ko Kombonkoolu, niŋ a maŋ a la too kuntu, ko Gambia bee ye a loŋ ne ko Kombo lem Gambia la powerhouse ti. Woto, niŋ peresidaŋo ye a je ko, saayiŋ, n ɲanta n na too kuntu la le, ŋa n na moolu kii, i ye taa, i ye Kombo politikoo dadaa, woto ntelu Kombo fondinkeelu ŋa a yitandi peresidaŋo niŋ Kombonkoolu la ko, Kombo te ke la suntu kuŋo ti, ka n ke moolu ti minnu te i kalama, ka tuluŋ moolu la ka a je ko n be tu la jee le, ŋa taa dulaalu to minnu ye a loŋ ko ate lafita ko a baadiŋolu, a siiɲoolu, a bota daamiŋ, a ye jelu dadaa, ɲiŋ last minute o, a ye naa, a ye foɲokandoo fee Kombonkoolu kaŋ, ka beroolu laa dulaalu to, n be ali la siloolu dadaa la le, niŋ ali ye kartee fayi n ɲe, Ibo waatoo siita kari saba, wo le ye a tinna n lafita a yitandi la Kombonkoolu la ko, ɲiŋ kartee fayoo kummaayaata baake le, n duŋ nte a niŋ caahaanoo muta la, Kombo n be n faŋo je la le, ŋa a je ko, ŋa kenoolu soto le, ko i ye a fo ɲaamiŋ i la diyaamoolu kono, ŋa baadaalu soto, anduŋ Kombo ye nafaa kuu baa le soto, Kombo diŋolu ye aniŋ Kombo siilaalu, bari bituŋ n na kacaa bi naa futa la woto, this time around, Kombonkoolu, i ye a loŋ n ka a fo le ko Gambia has decided. Bari Kombo this year, n be ɲiŋ titleoo le dii la moolu la ko Kombonkoolu aniŋ Kombo siilaalu, n bee niŋ UDP partiyo, this time around, n be a fo la le ko UDP has decided 2021. Okay. So, saayiŋ, niŋ i naata a jiibee Kombo kono jaŋ kafoo doo sotota miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Kombo Yiriwaa Kafoo. So, atolu fanaŋ naata ɲiŋ kafu doo loo. So, muŋ ne be ke la atolu la interest? Because niŋ i ye a jiibee, wolu fanaŋ ka Kombo la kuwo le fo. Muŋ ne ye ali niŋ ɲolu fata? A baraka baake Isfa, Kombo Yiriwaa Kafoo, kafu buuɲaariŋ baa le mu, anduŋ kafu horomariŋ baa le mu, bari niŋ i ye a jiibee, political partiyolu la moolu bee le bi jee. Wo le ye a tinna a niŋ Kombo Yiriwaa Kafoo maŋ ɲoo maa feŋ na. Kombo la Yiriwaa Kafoo bi jee le, bari wo niŋ ntelu la ɲiŋ maŋ ɲoo maa feŋ na, kaatu ɲiŋ Kombo diŋolu aniŋ Kombo siilaalu minnu ye a loŋ ko i ye Kombo suula, i ye a je ko Kombo mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake Kombo diŋolu bulu, wo niŋ Kombo Yiriwaa Kafoo maŋ ɲoo soto kuu la. Bari Kombo Yiriwaa Kafoo fanaŋ be looriŋ ne, ɲiŋ kafoolu fanaŋ be looriŋ. Niŋ i ye a jiibee Gambia jaŋ, kafu jamaalu le be keeriŋ Kombo jaŋ. Bari ntelu fondinkeelu ŋa a je ko n faamaalu aniŋ n baamaalu politikoo kono i ka bataa miŋ ke jee, n lafita a je la le ko i ye nafaa soto, i ye ɲaatotaa soto, Kombo diŋolu aniŋ Kombo siilaalu, ŋa a je ko Kombo ye ke n ɲe dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a be nafaa soto la bankoo kaŋ, aniŋ banku diŋolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ Kombo jaŋ. Woto, n lafita miŋ fo la doroŋ, wo niŋ Kombo Yiriwaa Kafoo, i maŋ ɲoo soto feŋ na. Kaatu Kombo Yiriwaa Kafoo alifaalu minnu bi jee, i bota ɲiŋ kuwo kalama le. Anduŋ Kombo alifaalu ye a kalamuta le ko bii, Kombo la alihaaloo be ɲaamiŋ, Kombo diŋolu, niŋ i toora kuu baa le be Kombonkoolu kaŋ, anduŋ ŋa a kalamuta le fanaŋ ko, n maŋ ke moolu ti minnu te i kalama, Yaya Jammeh naata jaŋ ne, Kombo. Nte ka wo fo le anduŋ n be a seyiŋ kaŋ na, a niŋ a la kaafiriyaa ɲaa wo ɲaa, kaatu moo faalaa wo nte misilime ti. Bari a ye dookuwo ke Kombo jaŋ ne, niŋ i ye sila jamaa jiibee, aniŋ lepitaanoolu, aniŋ katakuu jamaa, ko Mandinkoolu ka miŋ fo, i si a wuloo ko ɲaa wo ɲaa, bari a la ɲinkoyoo, i ka a la ɲinkoyoo fo le. Woto, niŋ i ye Kombo jiibee, Yaya Jammeh la siyoo niŋ saayiŋ teema, a ye katakuwolu minnu ke, miŋ ye a loŋ ko lepitaanoolu niŋ siloolu, wo hani a tara ko ŋa a koŋ a daajikoo la a la moo faa, bari a ye yiriwaa kuu jamaa le ke jaŋ. Bari ŋa ɲiŋ peresidaŋo je le miŋ ye a loŋ ko a naata saayiŋ saayiŋ, a ye laahidoo miŋ bee dii Kombo, ka bo Kafuta, fo Kartong, fo Brikama, fo Brufut, Bakau, Kombo dulaa ti jee, i si a fo miŋ na ko ɲiŋ peresidaŋ Adama Barrow, kabiriŋ ŋa a tambindi, a ka Kombonkoolu hadaaɲi le, aniŋ a la local government, Musa Drammeh, Kombo maŋ ke dulaa ti miŋ ye a loŋ ko moo si i ɲaa duŋ i la, kaatu niŋ a tara ko ite ye a loŋ ko Kombo le ka mansa tambindi, Kombonkoolu le ka mansa gaɲindi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto m be miŋ fo la peresidaŋo ye, m be a yitandi la a la ko, ntelu, m pareeta le ko m be fondinkeelu, m be wuli la, m be too ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka a yitandi Kombo diŋolu la ko, ŋa a kata ŋa n na makatoo bayi, Ala maŋ taa jii la wo malaayikoolu ye Kombo bondi Adama Barrow bulu wo Gambia, bari Kombo diŋolu, n suulata n baamaaɲolu la le, i ye baluu n fee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n kotoomaalu, n faamaalu, kaatu niŋ i ye Kombo jiibee, siilaalu minnu bi jaŋ, aniŋ Kombo diŋolu maŋ lepitaani soto, maŋ jaatakendeyaa soto. Wallahi Isfa, a jiibee hani saayiŋ saayiŋ teŋ, ŋa ɲiŋ naa miŋ faŋo ke jaŋ, n ka bo saŋo le to jambaŋ jee. Wallahi, lepitaanoo to, boori ti jee, feŋ ti jee, i ɲanta deemaaroo miŋ soto la, a maŋ soto, fo a sunta fondinkee mereŋ, miŋ ye a loŋ ko a siyo maŋ tambi hani sanji 30 la. Ok. Woto, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntelu ŋa a je ko Kombo diŋolu, m be wuli la le ŋa ɲiŋ makatoo bayi, ŋa a yitandi Adama Barrow la ko, bulu wulindoo aniŋ ka moolu provoke, wo maŋ ke mansayaa ti. Mansayaa mu miŋ ti, wo le mu legacy, aniŋ daajika kendoo, aniŋ kuma kendoo, ka a fo banku diŋolu ye, miŋ mu i la nafaa ti, surtout ntelu Kombonkoolu, ŋa ali lamoyi le sanji 1, sanji 2, sanji 3, fo sanji 4, n maŋ kuma moyi a la, a si miŋ dadaa Kombo ye, fo ka n provoke, ka n na kenoolu taa n bulu, ka n nakari n hakoo la, ka n jele, ŋa a je ko wo jele mooyaa ɲanta baŋ na le. Ok. So, wo le mu tooɲaa ti, Bojang, niŋ i ye a jiibee, i ka miŋ fo komiŋ Kombo, bayiri President Barrow ye miŋ fo, wo le mu ko Brufut la siloo, ite faŋo bota daameŋ, a be jeedeeraa la le. Aniŋ a be lopitaanoo doolu loo la Kombo kono jaŋ, miŋ mu Brikama ti, a la Meet the People tour, a ye wolu fo nuŋ, aniŋ a ye kuu jamaalu fo minnu ye a loŋ ko a ko a be wolu le ke la Kombo ye. So, muŋ ne ye a tinna ite ko a maŋ tara kuu ke kaŋ Kombo ye? Foloo foloo, a baraka baake. Comme ça, i ye a kumaasi miŋ na, Brufut. Brufut mu dulaa kummaa baa le ti Gambia. N maŋ tara diyaamu kaŋ Brufut tooyaa la, bari n naata doroŋ political hour ɲiŋ kono, ŋa waatoo miŋ soto puru ŋa kacaa. Bari m be Burufutunkoolu tentu la baake ka i jayi, kaatu ntelu ŋa jee le soto, ŋa jee le loŋ, n wuluuta jee le to, n baamaa wuluuta jee, n faamaa wuluuta jee, woto ntelu ŋa jee le soto. Adama ye miŋ fo Burufut, i si a la kuma foloo, a ye lookuŋ 3 le dii ko a be beroo laa la. Wo lookuŋ saboo tambita le saayiŋ, m be karoo le kono saayiŋ. M maŋ a je, m maŋ bere laa jee, bari m be a fo la Adama Barrow ye ko a ye moolu minnu bula, i taata moolu la dulaalu safee niŋ coku wuleŋo la. A ye a kata, a ye i kumandi, i ye taa moolu la dulaalu kuu, i ye a bondi coku wuleŋo la. Wo faŋo mu sentaani taamanseeroo le ti. Kiliŋ. Fulanjaŋo, Burufutunkoolu keseta baake. Mansa be wo le ɲaama. I ye a je hani Yaya Jammeh, a la jonkulaalu minnu ka moolu faa, wolu ka moolu faa waatoo miŋ na, wolu ka a je ko moo faa daata le, i ka minnu faa, i ɲanta wolu faa la le. Bari moo faa maŋ beteyaa. Minnu faŋolu ka moolu faa, i be silariŋ i niyo la, i maŋ lafi i ye faa. Woto, wolu la wo waatoo, i ka a je ko i be miŋ ke kaŋ kuu kendoo le mu. N lafita wo le putu la to Adama Barrow. Puru a ka miŋ fo Burufutunkoolu ye ko, m be a la siloo dadaa la ali ye le, ɲiŋ maŋ soto. Foɲo kandoo, ko ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ. Mansa suulata miŋ ne la. Mansa miŋ ye a loŋ ko a be ali ɲaato, hani ɲaamaatoo a suulata wo le la puru a ye feeree niŋ kuriyaa ke a ye puru a ye ke mansa ti, a ka a je ko a be wo ɲaamaatoolu soto la le. Bari siloo bi ka dadaa daa kaloo la, wo ka i buloo wulindi, m be ali la siloo dadaa la le, wo bi ka ke solutionoo ti. Kaatu n lafita ɲiŋ ne la puru moolu si kuwolu bo ɲoo to. Mansa wo mansa a naata a ko moolu ye ko, m be ɲiŋ ne ke la ali ye. A ɲanta daliiloo niŋ feŋ ne yitandi la ali la miŋ si ali landi ko a ɲanta ɲiŋ ke la ɲe le. Bari peresidaŋo la naa Burufut, n lafita ɲiŋ fo la Burufutunkoolu faŋo ye, a maŋ ke a la intention ti puru ka futa Burufut ka a yitandi i la ko m be ali la siloo dadaa la le. A naata naŋ Sukuta le, ɲiŋ kooma siloo miŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ Latrikunda, a naata wo siloo le jiibee Sukuta, a ye jumoo sali jee, wo jumaŋ sali koolaa, a naata a je ko, m batu ŋa futa Burufut, niŋ n futata Burufut, ŋa foɲo kandoo fee kaŋ, ŋa a yitandi i la ko, m be beroo laa la ali ye le, m be ali la siloo dadaa la ali ye le. Bari ntelu ŋa miŋ kalamuta, wo nte kuŋo, ŋa a loŋ ne ko tender, wo le ka soto, project le ka soto, miŋ ka siloo dadaa. Wo maakoyirilaalu, bari n naata miŋ je, a faŋo naata a faŋo muta a la kumoolu kono le, ko siloo, i be ɲinindiroo ke la le, niŋ i ye ɲinindiroo soto, miŋ ka siloo dadaa, naafuloo le ka siloo dadaa. Siloo maŋ ke ko i ye wuli somandaa doroŋ, wo i ye siisee domo, i ye laa, i ye siiboo, i ko n be siloo dadaa la. Siloo buka dadaa wo ɲaama. Siloo ka dadaa project le la. Wo project i ka taa tender le ɲini. Wo tender niŋ i ye a soto, i ye contractoolu soto. Wo contractoolu ye naa saatee to, i niŋ saatee la alifaalu ye kacaa. Kaatu buŋolu le be Brufut minnu ye a loŋ ko i be sila daa la. Wo sila daa la buŋolu, moolu minnu ye a loŋ ko i ye buŋolu soto wo dulaa to, i ɲanta i inform la le, i ye a kalamuta. Wo le ye a tinna moolu ɲanta kuniŋ na le. Wo kunimbaliyaa, président ka wo le taa as advantage, ka a samba saatee moolu kaŋ, ka a yitandi i la ko, comme ça na moolu la miiraɲaa, ka a fo ko mansa buka soosoo, haa, président faŋo le naata, wallahi billahi, ŋa a moyi le président faŋo le ye a fo, a ko a be siloo dadaa la. Ɲiŋ mu ignorance baa le ti, kalamutaribaliyaa le miŋ warata. Anduŋ n be Burufutunkoolu aniŋ Kombonkoolu, ŋa a kata baake, ŋa mansa soosoo. Ala niŋ kiilaa dammaa le buka soosoo. Moolu ka miŋ fo ko mansa buka soosoo, tooɲaa nte, a maŋ ke kuu sotoriŋ ti. Kaatu Jawara, Yaya Jammeh ye Jawara le soosoo. Jawara mu présidentoo le ti miŋ ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Yaya Jammeh sanji 22, a be maraloo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Mansa lem, miŋ ye a loŋ ko hani a tara ko a ka moolu faa, bari mansa lem. Adama Barrow ye wo le soosoo, Ibrahima Silla ɲolu, Ba Dembo Bojang ɲolu, all of them, you can name them. Ba Ousainou Darboe ɲolu, Hamat Bah ɲolu, Halifa Sallah ɲolu, m bee le ŋa Yaya Jammeh soosoo ko a be marari kuruŋolu la aniŋ tilimbaliyaa. Woto niŋ Adama be maraloo la, moolu maŋ ɲaŋ na soto la, i ka a fo ko Adama maŋ ke politicienoo ti, Adama maŋ ke oppositionoo ti, ɲiŋ mu jawuyaa le ti aniŋ nakaroo miŋ warata. Adama mu politicienoo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ capable le, a buka a la laahidoo timmandi, a buka kuma fo a be miŋ ke la, bari m be a dandala la miŋ na, Brufut siloo, a kana moolu la baadiŋyaa kuntu, a kana moolu fayindi ɲoo kaŋ, ka moolu batandi, minnu ye a loŋ ko i maŋ i bulubaa niŋ i maraa bo ɲoo to, wolu ka a je ko président faŋo le ye ɲiŋ fo, nduŋ a be a ke la le, anduŋ a te a ke la. So, Bojang, bayiri hani saayiŋ ŋa a jiibee niŋ i ko Kombo, Kombo mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ a fanuta baake. Anduŋ niŋ a naata karte fayoo fanaŋ na, niŋ Kombo taa maŋ konti, moolu niyo buka laa noo. So, bari Kombo kono jaŋ problème jamaa le be jee, minnu ye a loŋ ko hani bii i maŋ address noo. Wo lem niŋ i ye a jiibee moo jamaa le be kumboo kaŋ, minnu ye a loŋ ko i la kordaalu ye i taa i bulu, i maŋ i soto noo hani bii. Moo doolu be jee minnu ye a loŋ ko i ɲanta i faŋo soto la, i maŋ i faŋo soto noo, i ɲanta ke la ɲaamiŋ Kombo kono jaŋ. So, ɲiŋ bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be Kombonkoolu batandi kaŋ. Ali la ɲiŋ kafoo la bundaa, muŋ ne mu ali la miiroo ti wo karoo ɲiŋ doo faŋo la? A baraka baake, Isfa, i ye bundaa le maa miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Foloo foloo, wo kenoolu la kuwo, m be a yitandi la n faamaalu la le, aniŋ baarimusoolu, aniŋ baamaalu, aniŋ binkoolu, aniŋ Kombo diŋolu, aniŋ Kombo siilaalu, ŋa a yitandi i la ko ŋa kenoolu minnu soto, ŋa wolu dammaa le soto. Kaatu Kombo diŋo, i te bo la jaŋ i ye taa Fooɲi, i ko i be kenoo taa la Fooɲi, i be a fo la i ye le ko jaŋ mu ntelu la kenoo le ti. Or Ɲoomi, or Kiyaŋ, or Jaara, or Badibu. Woto m be miŋ fo la Kombo diŋolu ye aniŋ Kombo alifaalu, ŋa ɲiŋ kalamuta ko ŋa Kombo dammaa le soto, Kombo koolaa maŋ dulaa doo soto. Bari n lafita campaign miŋ ke la, wo le mu tiliŋo ti aniŋ tooɲaa. Ɲiŋ kamma moo mondiŋ i be siiriŋ daamiŋ, jee le mu ite yaa ti, i ye hakoo soto wo le to. Woto Kombo diŋolu ye hakoo soto le, i la kenoolu, n na baadaalu, n na musukeebaalu, minnu bi jaŋ, n ka a je ko i be bataariŋ, i maŋ dahaa i faŋolu la bankoo kaŋ, wo le mu Kombo ti, aniŋ Kombo siilaalu. Wo le ye a tinna n na ɲiŋ fondinkee kafoo, task le miŋ ye a loŋ ko moolu le kafuta ka a je ko n na miiroo taata n na alifaalu kaŋ minnu ye a loŋ ko niŋ n ko n na alifaalu, ɲiŋ mu UDP karoo le ti. Anduŋ m be wo seneyandi la fanaŋ ko, ntelu Kombo diŋolu minnu kafuta ɲoo la, n ka patiyoo le faasaa miŋ keta UDP patiyoo ti. Wolu le ye a je ko UDP loŋ patiyoo ti miŋ ye a loŋ ko Kombonkoolu niŋ UDP tambita. Moolu ka miŋ fo ko i be juloo joo la, hani i be juloo joo la le miŋ ye a loŋ ko a be ke la Kombo diŋolu hakoo ti, aniŋ Kombo siilaalu, n na kenoolu, ka a kata ka a dii n na, aniŋ n na baadaalu, ka marasee kendoolu loo jee, n baamaalu niŋ n baarimusoolu, i ka fiiroolu niŋ julayaalu ke, i si a je n diŋolu si tanka drogue maalu la, n diŋolu si tanka kuruyaalu niŋ moofaalu la, dookuu sotobaliyaa le mu. M be job, i be a kata la ka job create fondinkeelu ye minnu be Kombo jaŋ aniŋ Kombo siilaalu, wo le ye a tinna fondinkeelu ŋa a je ko niŋ ɲiŋ idea ye taa n na alifaalu kaŋ, anduŋ n na alifaalu fanaŋ ye a je ko ntelu Kombo diŋolu aniŋ Kombo siilaalu, minnu ye a loŋ ko n ka UDP patiyoo le faasaa, M be wuli la le ka a je ko n baamaalu, Kombo diŋolu, n na kenoolu, n na baadaalu, niŋ UDP mansakundaa naata, m be wo kuwolu kaniŋ na le ka a je ko n na hakoo mu miŋ ti, ŋa a soto. Ok, moo jamaalu bi jee, Seriŋ, i ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a jiibee, mansakundaa jamaalu le tambita jaŋ, aduŋ wolu bee i ka Kombonkoolu laahidi. Hani President Barrow miŋ be siiriŋ teŋ, a ye Kombonkoolu laahidi kuu jamaalu la, minnu ye a loŋ ko, ko ite faŋo ye a fo ɲaamiŋ, i ka a maŋ wolu ke. So, muŋ ne ye i landi ɲiŋ na ko UDP mansakundaa niŋ wolu naata, i be ɲiŋ ke la le, tuma la miŋ na, mansa jamaalu tambita minnu ye a loŋ ko i maŋ Kombonkoolu ɲaafita? A baraka baake, Isfa, m be first example dii la i la Sir Dawda Kairaba Jawara la. A bota Barajaŋ le, Ɲaani. Bari keebaa le miŋ ye hakkiloo soto, a ye buuɲaa soto, a ye a je ko Barajaŋ be Gambia le kono, anduŋ a maŋ jee ke advantage ti ka a je ko nte bota jaŋ ne to, n ɲanta jaŋ ne develop la. A ye karambuŋolu niŋ bundaalu niŋ siloolu yele bankoo karoo bee la, bari a la maakoyiroo niŋ a la looɲaa warata Kombo jaŋ, kaatu Kombo, moo moo diŋ, hani ɲiŋ dookuulaalu minnu bee ka bo boloŋolu kono, Jaara, Badibu, Kiyaŋ, Fooɲi, i bee be Kombo jaŋ ne. Woto, Jawara ye miŋ ke, a ye a ke kuwo le ke. Bari Yaya Jammeh, i maŋ a je kabiriŋ wo naata fondinkee, a be siirariŋ, a be hadumeriŋ, a be greedyriŋ, a maŋ maraloo loŋ, a maŋ buuɲaa soto. Wo ye a je ko nte bota Kanilayi le, n fuwaarimaa, m batu ŋa taa ŋa Kanilayi dadaa, ŋa jee ke ɲontaŋo ti, ŋa bankoo naafuloo niŋ miliyoŋolu samba jee, bari bii Kanilayi jiibee, Yaya Jammeh maŋ tara jee. Bari a ye miliyoŋolu niŋ naafuloo miŋ dundi Kanilayi, bii a be Gambia le kono. Bari a ye Gambia nafaa muna la hani feŋ. Wo le ye a tinna maraloo mu hakkiloo le ti. Miŋ ye n landi ko niŋ UDP naata, i ti naa la wo le to. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh niŋ a la moolu, 22, i ye miŋ tiɲaa, wo siyaata, i ye miŋ dadaa, bari Adama Barrow wo maŋ ke maralilaa ti. A maŋ ke maralilaa ti, a maŋ ke ɲaatonka ti, anduŋ a te kuu barakamaa fanaŋ ke la noo, anduŋ a te kuu fanaŋ ke la noo bankoo fanaŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a si ke ɲiŋ bankoo ye kayiroo ti. Wo le ye a tinna n lafita a kata la, moolu minnu ye a loŋ ko i ka i lamoyi programoo la, i si a loŋ ko m be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo taata, puru ɲiŋ kamma niŋ UDP mansakundaa naata, i be a je la ko alifaalu minnu buka Alhaji Ousainou Darboe, moo le miŋ a ye balafaa soto, a la keebaayaa ye a sii, i ye a loŋ hakkiloo wo le ka mararoo ke. Ba Ousainou, hani Ala maŋ n tanka la, ŋa TRRC je le, criminalolu minnu buka Yankuba Touray ɲolu, Edward Singhateh ɲolu, Sana Sabally ɲolu, i ye miŋ ne ke accused ti, n ka mararoo ke waatoo miŋ na fondinkelu le mu n ti, n ka miŋ ke m maŋ a loŋ, bari tooɲaa nte, kaatu i buka i baalu buutee, i buka i faalu buutee, i buka i baalu faa, wo i faalu, wo i la musoolu. Hani, i ka a ke wandi diŋolu le la, wandi faalu, wandi baalu, wandi mamoolu, i ka wolu le tilimbaliyaa. Woto wolu ɲaama maa i be kendeyaariŋ ne. Bari Adama miŋ ye wo la kuwo balafaa warandi baake, comme ça Kombo kuwo to, kunuŋ ŋa programoo doo soto, ŋa wo le fo, n ko Adama mu dindiŋo le ti miŋ ka kankuraŋ bondoo ke. A be miŋ ke kaŋ saayiŋ teŋ a ye a realize le, ɲiŋ maŋ ke politikoo faŋo ti. Because Adama, moo ɲanta miiroo soto la le ko a faŋo ye miŋ fo, muŋ tuma le m maŋ ɲoo suutee, muŋ tuma le suwo kuuta fo m maŋ a loŋ ko Gambia diŋolu le faata, Gambia diŋolu le soronta, Gambia diŋolu la haajoo le tiɲaata, surtout Kombo jaŋ. Kaatu hani Solo Sandeng ɲolu la fintoo, i maŋ a ke boloŋ kono, i maŋ a ke Fooɲi, i maŋ a ke Kiyaŋ, i maŋ a ke Jaara, i ye a ke Kombo jaŋ ne. Anduŋ Ba Ousainou ɲolu fanaŋ na fintoo, i maŋ a ke Ɲaani, i maŋ a ke Kiyaŋ, i maŋ a ke Jaara, i maŋ a ke dulaa doo to, i ye a ke Kombo jaŋ ne. Woto Kombo, n laata ɲiŋ na ko wo alifaalu, kaatu UDP ye structure soto le miŋ ye a loŋ ko a importanta baake. Kaatu i ye Council of Elders soto le, miŋ ye a loŋ ko mansa, Ba Ousainou Darboe, niŋ Ala ye a ke mansa ti, ŋa a loŋ ne ko a te kuu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, a niŋ a la Council of Elders maŋ miŋ diyaamu, a niŋ Central Committee maŋ diyaamu, a niŋ National Executive maŋ miŋ diyaamu. Woto ŋa a loŋ ne ko niŋ Ba Ousainou naata, a niŋ a la executive, wo a la mansakundaa, i te kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a be ke la lanna tamboo le ti, wo comme ça Adama be ɲiŋ mara ɲaa siifaa miŋ na, i ye a maralaa taa bulu, a maŋ moolu soto minnu ye a loŋ ko i fahamta, a maŋ moolu soto minnu ka a yaamari kuma kendoo la, wolu ka a je le ko ɲiŋ bankoo ye tiɲaa, ko Dudu Jaa ka miŋ fo, ŋa a loŋ ne ko Adama maŋ baraka, a maŋ beteyaa, a maŋ ke mansa ti, bari ŋa bula Adama nooma, wo le ye fisa ŋa karitee fayi UDP ye. Ɲiŋ mu konnanteeyaa baa le ti bankoo kaŋ, duŋ a maŋ a laa feŋ kamma, fo siifataŋ-fansoo aniŋ konnanteeyaa miŋ ye a loŋ ko i ka a samba Ba Ousainou kaŋ. Ok. Wo le mu tooɲaa ti, Bojang. Saayiŋ m be naa la daamiŋ, wo le mu, niŋ i ye a jiibee 2016, i fanaŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta baake politikoo la karoo la puru ka a je ko Jammeh mansakundaa se bo noo jaŋ ɲaamiŋ, walla APRC mansakundaa se bo noo jaŋ ɲaamiŋ. Bari saayiŋ teŋ ŋa a je ko APRC aniŋ NPP kafuta, anduŋ niŋ i ye a jiibee waatoo nuŋ, atolu bee be looriŋ miŋ na nuŋ wo le mu ka a je ko APRC mansakundaa se baŋ noo. So biriŋ ɲiŋ coalitionoo ɲiŋ keta, ite ye a je ɲaadii le? A ye n kontaani baake, kaatu ŋa a loŋ ne ko APRC niŋ Adama Barrow maŋ coalitionoo ke. A maŋ ke APRC ti, criminalolu lem aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo jawolu lem, ɲiŋ bankoo moo kuruŋolu lem, i maŋ ke ɲiŋ bankoo moo kende ti. I ye a je comme ça tubaaboolu ka miŋ fo, n si a fo noo niŋ Angale kaŋo la, bari n be a fo la niŋ Mandinka kaŋo la. Tubaaboolu ka a fo, i ko kunu fuloolu, minnu danpaŋolu mu kiliŋ ti, wolu le ka tiiɲaa kiliŋo ke. Woto, wo ye a yitandi Gambia diŋolu la ko Adama Barrow, a lafita moolu ye miŋ ke le 2016, ka moo faa baŋ bankoo kaŋ, ka suuɲaaroo baŋ, ka jeenoo baŋ, ka kuriyaa baŋ, Adama maŋ lafi wo le ye baŋ, a lafita wo le ye continuer. Wo le ye a tinna a ye coalition dadaa aniŋ Fabakary Tombong Jatta, aniŋ Ousman Rambo Jatta, Dudu Jaaɲolu, wolu maŋ ke APRC ti. APRC moolu, wolu, ɲiŋ maŋ ke tribalism ti, bari wo le be keriŋ. Hadamadiŋo miŋ be keriŋ ali wo fo, aniŋ Bakso Jete ɲolu. Bii i maŋ a je i ye label ka a yitandi i la ko wolu mu Mandinkoolu le ti. Bari itelu fanaŋ ye a yitandi ko niŋ Joolaa faasaa le mu, woto Fooɲi dammaa te president ke la noo, president ti jaŋ. Bari wo nte tooɲaa ti. Tooɲaa mu miŋ ti, wo le mu APRC-nkoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ moo faa, i maŋ tiɲaari ke bankoo kaŋ, i maŋ bankoo la naafuloo tiɲaa, i maŋ banku diŋolu niyo kasaara, m be wolu yaamari la miŋ na, wo le mu i ye kafu jamaa to miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la UDP patiyo ti. Bari niŋ i naata Adama la ɲiŋ coalition na aniŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ Ousman Rambo Jatta ɲolu, it's a shame to Adama Barrow. So why i ko i ye join UDP, i kana join NPP? Miŋ ye a tinna ɲolu bee mu patiyolu le ti, minnu be looriŋ jaŋ. M bi naa jee fo la le a ye seneyaa. Kaatu Adama Barrow, malu baa le mu miŋ ye a loŋ ko nte kuŋo a ye nte malu baake. Kaatu miŋ ye a tinna n ko a ye nte malu, i ko ite mu misilimoo le ti, moo kendoo le mu i ti. Anduŋ m be ɲiŋ address la Gambia misilime keebaalu bee le kaŋ, imaamoolu, banku diŋolu. I si a kata ŋa ke tooɲaa moolu ti. Miŋ keta 2016, Gambia diŋo bee ye a kalamuta le. Isufa, wo waatoo, niŋ Gambia kuwo naata, ntelu buka suutoo sii noo. Ŋa a kata ŋa groupeolu dadaa coalition 2016, kabiriŋ group 1 fo group 18. Gambia diŋolu buka suutoo sii noo, Gambia diŋolu be a kata kaŋ, ŋa a kalamuta Imam Ceesay aniŋ Imam Baba Lee, wo waatoo nte niŋ Baba Lee le ye ɲoo loŋ, bari ate le keta sababoo ti fo ŋa Imam Ceesay loŋ. 2016, wo waatoo hani a kandita a duuta, Suntu Touray, a ka Imam Ceesay kumandi, a ka a fo a ye ko, Imam, wuli i ye diyaamu, niŋ i maŋ diyaamu, tiɲaaroo be ke la le. Kaatu niŋ ite diyaamuta, moolu ka i la kumoo moyi le, Gambia diŋolu ŋa n na naafuloo bondi. Wo waatoo Fatoumata Tambajang ɲolu, O.J. Jallow ɲolu, Halifa ɲolu. We support them. N ka kodoo dii i la, kodoo miŋ ye a loŋ ko a si ke i la kampeɲoo ti, aniŋ i la taa niŋ naa, moolu ye i la haajoolu bula. A maŋ ke ko moolu maŋ i la kodoo dundulaa loŋ de. Bari ŋa a ke ɲiŋ ne kamma bankoo ye faliŋ, n na security, soojari kuruŋolu, aniŋ moo faalaalu, ŋa i bondi n na sistemoo kono, banku diŋolu ye kayiroo soto. Kiliŋ. Fulanjaŋo, n lafita n na victimolu, i ye moolu minnu faa, i ye i soroŋ, i la haajoolu tiɲaata, ŋa a kata ŋa i la hakoo dii i la. Fula. Sabanjaŋo, n lafita Adama a ye sii, niŋ sanji 3 tambita, sanji 5 karte fayoo, a si a tara electionoo ye dadaa, a ye ke foroo ti, a ye ke misilimoo ti, a ye ke moo kendoo ti, a ye a daa bo electionoo to, bankoo moolu ye karte fayi, niŋ miŋ tambita, wo maarii ye mararoo ke. Bari misilimoolu, ɲiŋ it's a shame. Misilimoolu bee le ɲanta ɲiŋ kuwo condemn la, ɲanta strike faŋo ke la ɲiŋ kuwo la le, ka a je ko Adama maŋ ɲaŋ na patiyoo soto la, moolu ka a je ko hani a tara ko a be moolu faa la, bankoo be halaki la, bankoo be tiɲaa la, misilime bankoo to, bari i maŋ lafi miŋ na, wo le mu Ousainou Darboe kana ke president ti 2021. But niŋ i naata a jiibee, Seriŋ, Barrow ye miŋ yitandi, wo le mu a ko, keloo keta meŋ na 2016. A ko keloo ɲiŋ banta le. A ko saayiŋ minnu be keloo ke kaŋ, wolu be keloo ke kaŋ i faŋo kuŋolu le. Ite ye wo je ɲaadii, fo i fanaŋ be wo kelelaalu le kono? No, a beteyaata baake. Ŋa ate ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ate ka moo faalaalu, a ka miliyoŋolu dii i la, ŋa ate ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ate faŋo, ate Adama faŋo. Ɲiŋ jaabiroo be muruŋ na ate faŋo le kaŋ, a ye wo jaabi. Muŋ ne ye a tinna a jarata Adama ye, moo faalaalu ka kidoo samba naŋ jaŋ, m buka kuma moyi jee. M be Adama ɲininkaa la kotenke, muŋ ne ye a tinna dorookoo naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a buka kuma fo banku diŋolu ye jee? Muŋ ne ye a tinna Adama ka moolu kumandi, Fatoumata Jahumpa Ceesay ɲolu, Fabakary Tombong Jatta ɲolu, Ousmane Rambo Jatta ɲolu, moo kuruŋolu minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ bankoo tiɲaa sanji 22, aniŋ Suku Singhateh ɲolu, Amadou Ba ɲolu, a ka kodi baa dii i la puru ate be siiriŋ siiraŋo miŋ kaŋ, a si tu noo jee? M be a fo la Adama ye ko, dindiŋo le ka ɲina. Bari a faalu be baluuriŋ ne, a kotoolu be baluuriŋ ne, wolu ye miŋ kele, n te wo tu la ate bulu, ŋa a dii a la, a ye tuluŋ banku diŋolu sondomoo la, a ye tuluŋ bankoo moolu la. M be a yitandi la a la ko, niŋ keloo banta, a kana kele kutoo murundi. Ɲiŋ ne mu jaabiroo ti. Ok. So, wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ ŋa naa jiibee, niŋ n murunta ali la kafoo kaŋ, Seriŋ, ali la ɲiŋ kafoo ɲiŋ faŋo, biriŋ ali ye a loo, ali ye muŋ ne, komi muŋ ne mu ali la programoolu foloo ti, minnu ye a loŋ ko ali ye wo le dadaa, komi ali la plan of action, ali be bula la minnu noo kaŋ, puru ka a je, because ka kartee fayi, puru patiyoo ye naa miŋ ye a loŋ ko i ye a miira wo si komboo faasaa, wo dammaŋ teŋ. Bari fo ali si feereelu le fanaŋ soto, ali be wo taamandi noo la ɲaadii, puru ka a je ko ali la wo miiroolu si tooɲaa noo? A baraka baake, Isfa. Comme ça, i be miŋ fo kaŋ, UDP londisitiyo siyaata, a makaamatiyo siyaata, a experience moolu siyaata. M be miŋ yitandi la moolu la, m be structure loo la le minnu ye a loŋ ko, m baamaalu, m faamaalu, kombo siilaalu, aniŋ minnu ka i daa bula politikoo to, m be a yitandi la i la ko i kana discourage. Niŋ Ala ye n deemaa, n ka miŋ ɲini, wo keta job be create la le. Miŋ ye a loŋ ko m baamaalu, m faamaalu, minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ka i daa bula politikoo to, tubaaboolu yaa, i ka a ke wo le ɲaama. I ka officeolu le create, moolu ka naa dookuwo la, hani atolu faŋolu la DHK radio jaŋ. I si moolu employ noo jaŋ ne, i ka naa naŋ officeolu to, i ka officeolu fita, niŋ karoo faata, i ka i joo. Kiliŋ. Fulanjaŋo, wolu be i faŋo je la le ko, yaara faŋ n daa be politikoo kono le. That's number one. Number two, fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i ka taa ɲiŋ baakuwo, i be dorokoolu maa la, i be kuu koteŋolu ke la minnu ye a loŋ ko dookuntaŋyaa kamma, i be a kata la le i ye i dundi army, i ye i dundi police, i ye i dundi PIU, i ye job create i ye. Ɲiŋ kamma fondinkeelu ye engage, fondinkeelu nafaa kana ke ko i be bula la mansannoo kaŋ ne, ka i fayi mansannoo ma, i te feŋ soto la jee, ko ŋa a moyi, Njai Mane, m be a too mention na, wo i be discourageriŋ, i be desperateriŋ, m bulata mansannoo ma, m maŋ feŋ soto jee, i ka kodoo dii miŋ na, sunkutindiŋ fuuriŋolu le mu. I be Njai maa la, i ye a loŋ i niŋ Njai buka beŋ. Non, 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 n doomaa le mu, anduŋ hani kunuŋ faŋo n niŋ a diyaamuta. Kaatu a ye miŋ fo n ye, wo le ɲiŋ ti ko, tooɲaa, tooɲaa, moolu la kuniŋo ɲanta jamfa la le. Kaatu miŋ be keriŋ, wo le ɲiŋ ti ko. So Njai Mane a resignta NPP le? Wo be a bulu jee, Njai dammaa faŋo te resign na. Wallahi billahi, hani Adama, a ɲanta resign na le a waatoo la. Njai Mane maŋ ke moo ti, n ɲanta miŋ faŋo la ko discuss la de. Bari ŋa miŋ loŋ, nte be a la moolu le kumandi la, surtout n na kombonkoolu, kabiriŋ Ba Dembo Bojang a ye resign, miŋ mu a la advisor ti, aniŋ Ibrahima Silla, a ye resign. Nte lafita kombonkoolu, ŋa bula moo kendoolu nooma, minnu ye a loŋ ko saama n si falindiri kendoo ke noo kombo diŋolu, comme ça i be miŋ fo kaŋ, i ye i la hakoo dii i la. Moo wo moo, i ka ŋaaɲa i la alifaalu la. Moo wo moo, i ka ŋaaɲa i diŋolu la. Bari kombo, ntelu ŋa haka baa le soto. Bari m be miŋ yitandi la, comme ça m be politikoo le fo kaŋ, Adama a kana Gambiyanoolu feeyaa. Kaatu kabiriŋ Adama siita ɲiŋ mansayaa to, victimoolu, minnu la kuwo ye a tinna, makaamoo miŋ diita a la, makaama caahaŋ maŋ dii a la. Bari nte bika a muta kuu la, a maŋ peresidaŋyaa le loŋ. A maŋ a loŋ muŋ ne mu mansayaa ti, a maŋ a loŋ muŋ ne mu peresidaŋyaa ti, minnu be a bala, i ka a je le le. Kaatu wallahi, Adama faŋo ye a loŋ ne ko, ɲiŋ 2021 a te gaɲe la. Wallahi, a koyita a la fer. Bari n lafita miŋ koyindi la jaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, politikoo maŋ ke caahaanoo ti. Politikoo le ka moo barakantaŋo barakandi. Politikoo le ka moo fuuriŋo kummaayandi. Ŋa dipiteelu je jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko dipitee fuuriŋolu lemu. Hani i la tundoolu to i maŋ nafaa soto jee. Bari kabiriŋ i ye makaamoolu niŋ palaasoolu soto, i keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaata society kono, politikoo le ye wo sabu. Nduŋ n lafita miŋ fo la Konbonkoolu ye, i ye a kata i ye i daa ke politikoo to. Politikoo le ka moo barakantaŋo barakandi, a ye moo kendoo, miŋ ye a loŋ ko a wuluuɲaa beteyaata, a wuluuɲaa ɲiiɲaata, a ye a ke moo fuuriŋo ti. Kaatu niŋ ali ye moo tambindi, ali ye palaasoo dii a la, ali ye kuu baa ke a ye politikoo to. Wo maarii la duniyaa jaŋ bii, niŋ i ye dipitee jamaa jiibee, minnu maŋ hani 20 by 20 soto, bari bii i ye 20 by 20 soto, i ye motoolu soto, i ye koridaalu soto, i ye joo kendoolu soto, i ye bank accountolu soto. A maŋ ke ko i ye a bondi dulaa doolu to de, i ye a bondi politikoo le to. Politikoo le ye a tinna Adama Barrow, a keta noo président. Moolu le ye kartee fayi a ye, moolu le faata, moolu le soronta, moolu le la life sacrifice ka miliyoŋolu naafuloolu dundi ate kunto, puru ate ye baraka. A ye Gambia barakandi. Bari niŋ a teta baraka la, wo to a kana Gambia barakantandiyandi. A kana Gambia tiɲaa. Bari niŋ i ye a jiibee, Barrow la Meet the People tour ye miŋ ke teŋ, a ye a yitandi ko i ye dookuu jamaalu le ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i ye a jiibee, i ye a niŋ siloolu ye munnu dadaa, aniŋ a ye ambulansoolu jamaa ɲika, a ye i dii moolu la Gambia jaŋ. So a ye a yitandi ko, wo dammaa ye a yitandi ko Gambia diŋolu, i be kartee fayi la a ye ne December puru a ye gaɲee. So muŋ ne ye a tinna ite ko ate gaɲee la, Serigne? A baraka baake. Isufa, i ye a je, i ye point le faŋo maa ɲiŋ dulaa nte ka jee fo baake waati wo waati. Gambiyanolu kana a miira ko mansa le ka i maakoyi, wo i ka a fo mansa ye ko maakoyi ɲiŋ to. Hani. Ŋa a sasi wo le la, ŋa a bula wo le la, mansa buka moolu maakoyi, moolu le ye mansa maakoyi. Bii ite Isufa Daabo, i ye a loŋ ite suboo daa loŋ. Nte ŋa caaloo le daa loŋ, caaloo. Yoo. Ok. Bari Adama maŋ caaloo faŋo daa loŋ. A maŋ a loŋ caali muru kiliŋ ka saŋ jelu le la. A maŋ a loŋ kuraŋo ka saŋ jelu le la. A maŋ a loŋ. Muŋ na ne i ye wo fo? Feŋ wo feŋ free le. No, bari ŋa a je nuŋ Serekunda a be jaŋolu saŋ, kuŋ keleŋolu saŋ kaŋ nuŋ. Yoo, i ye a je, wo le ye a tinna i ka Gambia diŋolu minnu be siiriŋ jaŋ, i maŋ finti, i maŋ expose, wo le ye a tinna i ka jele i la, i ka i muta ko i maŋ kuniŋ. Anduŋ tooɲaa le. I ye a je ka naa wo marasee to, i niŋ wo jokinoo, this is a insult. For me, ŋa a je le, duniyaa dulaa ti jee, Afrika dammaa le mu, Afrika presidentolu. I ɲanta ɲiŋ kunimbaliyaa bula la le, ka naa ka bula moolu la motoolu kono, ka convoyolu wulindi, ka bankoo la naafuloolu dundi jee, ka kuu baa kataŋolu ke, ka loo santo ka i buloolu wulindi, ko i be saŋo le junku la, wo i be Ala le junku la. This is, for me, is lack of experience. Tubaabuduu, i si taa jee, ite ɲiŋ ɲoŋ maaɲaa siifaa je la, miŋ ye wo saabu, i ye a loŋ, wolu kuninta le, i exposeta. I la ɲaatonkoolu ye a loŋ ko tilimbaliyaa maŋ beteyaa. Bari Afrika ɲaatonkoolu lafita tilimbaliyaa le la, ka tuluŋ moolu sondomoo la. I ye a jiibee Adama la ɲiŋ tour, i ye miliyoŋ jelu le dii a la, aniŋ miŋ taata banku taamoo la. That's number one. N na lepitaanoolu be jaŋ, Kombo kono jaŋ, lepitaani jamaa le ye laaraŋolu niŋ booroo soto? Fooɲi, lepitaani jelu le ye laaraŋolu niŋ booroo soto? Ɲoomi, lepitaani jelu le ye laaraŋolu niŋ booroo soto? Janniŋ i be wo miliyoŋolu taa la, ali ye taa tour la, ali maŋ kuma soto, ali be miŋ fo la banku moolu ye, fo ka banku diŋolu provoke, ko Tuku Siŋaate niŋ fenke Amadou Ba. Amadou Ba. Amadou Ba la kuwo keta ɲaameŋ. Je, Amadou Ba loota, a ko fuloolu, fuloolu ye kafu ɲoo la, ye kartee fayi Adama Barrow. Fo Amadou Ba maŋ ɲina. Bari wo nte racism ti. Wo nte Baba Lee le ye wo fo, Baba Lee. Baba Lee fanaŋ, fo niŋ a ko fuloolu ye kafu ɲoo la, ye kartee fayi Adama Barrow ye, fo wo maŋ ke tribalism ti ba? Saayiŋ niŋ Mandinkoolu ko ɲiŋ maŋ ke tribalism ti, nte for me, ŋa a hate baake, n maŋ lafi nuŋ faŋ na diyaamoo ye taa jee. Bari ŋa miŋ loŋ, Gambia jaŋ, niŋ fuloolu ko ŋa kafu ɲoo la, wo nte tribalism ti. Niŋ joolaalu ko ŋa kafu ɲoo la, wo nte tribalism ti. Niŋ fuloolu ko ŋa kafu ɲoo la, wo nte tribalism ti. Bari niŋ Mandinkoolu ko ŋa kafu ɲoo la, wo ka ke tribalism ti. Do you know why? I ye a loŋ ne ko jamaa be Mandinkoolu le kono. Kiliŋ, Mandinkoolu la kambeŋo, i maŋ moo wo moo faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, billahi, wallahi, tallahi. Hani alikaaloo i te ke la ti. Kaatu siyaa, Mandinkoolu maŋ i faŋo siyandi Gambia jaŋ de. Bari Amadou Ba ɲolu taa mu haasidiyaa le ti, Halifa Sallah ɲolu, OJ Jallow ɲolu. Bari sii kiliŋ te moo winindi noo la Gambia. Moolu ka wo fo le, bari wo nte tooɲaa ti. I ye a je, n be kuma fula fo le. Yeah, when it's come to UDP, Ala te bankoo dadaa la, ɲiŋ bankoo, a ye a fo a ye Mandinka bankoo, o Joolaa bankoo, o Suruwaa bankoo, o Fula bankoo. Bari ŋa maraloolu je jaŋ ne minnu ye a loŋ ko Jawara la maraloo, m maŋ ɲiŋ sii fatamfansoo loŋ. Ɲiŋ haasidiyaa niŋ ɲiŋ konnanteeyaa, Yaya Jammeh le ye a dundi jaŋ. Bari a fele, a kaafirimaa bota jaŋ. A ye Fooɲi tu jaŋ. A ye APRC-nkoolu tu jaŋ. Anduŋ bii, wolu le niŋ moolu la hadamayaa be ɲoo kono. Adama Barrow naata, n ko a ye naa wo le dadaa. Bari Adama le faŋo tambita hani Yaya Jammeh la. Adama Barrow le tribalista Yaya Jammeh ti. Kaatu Adama Barrow fele bii, ate président kiliŋo. I ye a loŋ i la ɲiŋ kacaa faŋ kumaata baake. I ye a je diŋo, niŋ i ko kaari i kontoŋo mu Daabo ti, i ye i faamaa kontoŋo loŋ. O, i ko i ko ite diŋo, i ko i ko i faamaa kontoŋo mu Jammeh le ti. Wo Jammeh, ite ye taa kafoo kono, i ka a fo moolu ye ko, haa, ŋa m baamaa loŋ ne de, bari m faamaa ate mu Jammeh le ti, nte maŋ ke Jammeh ti. I ye a loŋ woto i ka a yitandi moolu la kafoo kono le ko ite mu n diŋ siifaa le ti. Anduŋ n ɲanta a kata la baake le ŋa ɲiŋ miiroo bondi Gambia ka a fo ko Mandinkoolu, Suruwaalu, Joolaalu, ɲiŋ tribalism, Adama Barrow la mansakundaa a maŋ legacy loŋ, a maŋ ɲaatonkayaa loŋ. Adama dammaa le ka siyolu kumandi State House, a ye jee ke political bureau ti, a be siyolu kumandi la, siyolu be tribalism ke la jee, bari niŋ Mandinkoolu, ɲiŋ ɲaaduŋo ɲanta ka bo. Ɲiŋ mu ɲaaduŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Ala le ka siyolu siyandi dulaa to. Niŋ i taata Senegal, i be Tukuloorolu tara jee le, i ye Joolaalu tara jee, i ye siyolu bee tara jee. Bari Suruwaalu le siyaata jee. Wo, is it a crime? Muŋ ne be a tinna Gambia jaŋ Mandinkayaa be ke la problemoo ti jaŋ? Wo le ye a tinna UDP partiyo, wo le ye a tinna moo ye a fo miŋ ye a loŋ ko Aja Yam Seck. Suruwaa le. Wo le ye a tinna a ko Mandinkoolu ye ko ali ali faŋ kanu, ali Ousainou Darboe faasaa. Bari i ye wo la wo kumoo ke tribalism ti. Bari niŋ itelu ko i ye ɲoo muta, i ye ke kiliŋ ti. Amadou Ba ye partiyo loo jaŋ ne, muna moolu ka a fo ko, n ko m maŋ a loŋ n be a fo la ɲaadii. Moolu ka a fo banko Fula partiyo le mu baŋ? Yaya Jammeh ye partiyo loo jaŋ, APRC. Muna moolu ka a fo APRC ye ko Joolaa partiyo le? Mama Kandeh ye partiyo loo jaŋ. Moolu ka a fo wo partiyo ye banko Fula partiyo le. Muŋ ne be a tinna i be UDP label la Mandinka partiyo la? Because of Ousainou Darboe. Anduŋ Ousainou Darboe niŋ a ye a tara ko Fuloolu le mu, Fuloolu si bo Lajine, i si bo duniyaa karoo bee la, i ye naa i ye a worship jaŋ. Niŋ Suruwaa le fanaŋ mu, n ko teŋ nuŋ Senegaleelu ye a samba juuna, ite ye taa ke mansa ti Senegal. Kaatu wolu suulata londi tiyolu la, aniŋ makaama tiyolu. Ok. So, Bojang, Barrow la diyaamoo to, a ko bayiri, a ko Ousainou Darboe maŋ soŋ puru ka resign. A ko bari ate niŋ APRC la ɲiŋ kafoo, wo be a tinna la le i ye Ousainou resignendi, anduŋ i maŋ taa daŋ na wo la, ko i be a la pensionoo fanaŋ dii la a la. So, m maŋ a loŋ ite ye a la wo kumoo je ɲaa, bayiri ko UDP be gaɲe la December on the 4th. Kuma kotomaa le mu wo ti, i ye a loŋ a ka miŋ fo, aniŋ APRC la coalition. Adama te coalition soto la aniŋ APRC. Gambia diŋolu kuninta baake de. Adama le maŋ kuniŋ doroŋ. Bari Gambia diŋolu kuninta le. Minnu ka a fo a ye ko, wallahi, n be n kali la Ala la, niŋ Adama lafita a loŋ na ko a maŋ coalition soto APRC, a ye a fo Fabakary Tombong Jatta niŋ Dudu Jaaɲolu niŋ minnu ko i sawunta a kaŋ ne. A ye chance dii i la, a ye a fo i ye ko lookuŋ 2, ŋa wo le dii ali la. Ali meetingo kumandi Buba Zone. Nte te maabee la jee, bari ali la moolu, ali niŋ minnu naata, ali taa Buba Zone baŋ, ali ye meetingo ke. Woto Adama be a loŋ na ko, i ka miŋ fo a ye, i ka faniyaa le fo a ye. Billahi, wallahi, tallahi, that's number one. Number two, NPP, i ka miŋ fo ko NPP, n lafita puru Gambianoolu, minnu ka i lamoyi. NPP is not National People Party. It's a criminal people's party. Yeah, because NPP, a maŋ ke ruling party ti. Anduŋ NPP maŋ ke partiyo ti, miŋ ye a loŋ ko, hani Ala ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa ti. NPP maŋ karte fayi Adama Barrow. NPP maŋ ke ruling party ti. I be struggle kaŋ ne, i be kuu le kata kaŋ ka Adama ke i taa ti, kaatu Adama faŋo mu criminal. Gambianoolu ɲanta Adama faŋo kumandi la le criminal. Ɲaadi, Serigne, bari is a head of state. Wallahi, the head of state is a criminal. Anduŋ n si a proof noo fanaŋ ko criminal. Ɲaadi? Yeah, n si a proof noo miŋ na, siiɲaa jamaa. Siiɲaa foloo, foloo, foloo. Criminaloo, ite drogo ye naa ite la bankoo kaŋ, drogo. Drogue container. Ite ye wo container moyi.